Luku rok ni bangai kaisa kaham koktwma Toboi Phaijak Luku rok ni wansok mungbai tei chini wansok mungbai Tiprasa Haste o Koktwma thwmnai Kwtal news channel Haste ni Khorang Toboi Phaijak tabok Nirok ni Chwbachw Nangu tei Nirok chwngbai krwngna wchwk chini kokdu eba nikoma chini video screen tolago rojak tongo Jotono Hambai no kheba bekas batong tho Ugo thang thani nono logirwan muya hakte nono phairwan Luku rok ni bangai kaisa kaham koktwma Toboi Phaijak Luku rok ni wansok mungbai tei chini wansok mungbai Tiprasa Haste o Koktwma thwmnai Kwtal news channel Haste ni Khorang Toboi Phaijak tabok Nirok ni Chwbachw Nangu tei Nirok chwngbai krwngna wchwk chini kokdu eba nikoma chini video screen tolago rojak tongo Jotono Hambai Ugo thang thani nono logirwan muya hakte nono phairwan dasa damra hulirwan langa dingra wawirwan sichik maya punuk maya bekhano sanai nono keti kongno kubaino sichik maya punuk maya bekhano sanai nono keti kongno kubaino Luku rok ni bangai kaisa kaham koktwma Toboi Phaijak Luku rok ni wansok mungbai tei chini wansok mungbai Tiprasa Haste o Koktwma thwmnai Kwtal news channel Haste ni Khorang Toboi Phaijak tabok Nirok ni Chwbachw Nangu tei Nirok chwngbai krwngna wchwk chini kokdu eba nikoma chini video screen tolago rojak tongo Jotono Hambai Ni mokoloba neng basba naitho no kheba bekas batong tho Dongol pupulung kumpuiba Luku rok ni bangai kaisa kaham koktwma Toboi Phaijak Luku rok ni wansok mungbai tei chini wansok mungbai Tiprasa Haste o Koktwma thwmnai Kwtal news channel Haste ni Khorang Toboi Phaijak tabok Nirok ni Chwbachw Nangu tei Nirok chwngbai krwngna wchwk chini kokdu eba nikoma chini video screen tolago rojak tongo Jotono Hambai Olui nono kandwan